Bora chegar chegando no polichinelo. São 3 séries de 30. Pega a animação, garrafinha de água, uma toalha e vem comigo. Corridinha estacionária. Preparando o aquecimento para chutar. Vamos lá, chuta, joga. Pelo menos 30 repetições, 3 de 30, vamos lá. Finalizando, vamos começar a trocar as pernas para frente e para trás. Isso aí, vem comigo, não desista. One, two, three. Agachamento com salto, 3 séries de 30. Quiero separarme de ti, ni siquiera un momento. No quiero perder el tiempo. Tú sabes que te quiero a morir, que no soy de aspavientos y que me gusta lento. Ahí llévame despacio, que no hay prisa. Voy dejando en mi camisa una ruta de besos que me lleve al mismo cielo. Ahí pégate sin miedo, con 3 séries malicia. de 10. Lléname de Vamos tu segurar a sonrisa perna y em el geometria. corazón. Al ritmo de tu cuerpo lento. Conte até 10. Dame lento así con todo sentimiento. Cada perna, 3 séries de 10. Mira, no me dejes lento. Cierra los ojos y vivamos el momento. Baila conmigo hasta que vea salir el sol. Saliento que os joelhos não devem ultrapassar a ponta dos pés. La música se A adueña força de mí. executada tem que ser na perna que está na frente. A perna de trás vai Me servir quemas con tu como fuego. alavanca. En tu cintura quiero Opa! vivir, Segura esse meu carro. respirar de tu aliento y que me beses lento. Ahí llévame despacio, que no hay prisa. Voy dejando en mi camisa una ruta de besos que me lleve al mismo cielo. Ahí pégate sin miedo, con malicia. Lléname de tu sonrisa el corazón. Al ritmo de tu cuerpo lento. Bora, desanima não. Bailame Vamos lá. así con todo Doer, vai sentimiento. queimar. Você é o seu maior resultado. O seu maior adversário. Geometria até 10. Isso aí. Juntar. Expansão da Hasta perna. que vea salir el sol. Los dos en un solo cuerpo, bailando lento. Baila conmigo. Kizomba. Lento, bailame lento así con todo sentimiento. Ven cá, menina, no me dejes lento. Cierra los ojos y vivamos el momento. Baila conmigo hasta que vea salir el sol. Vamos voltar para o salto com agachamento. Vamos lá. Vamos de lado para desmistificar. Se agacha. O puxinho, ó. Tem dificuldade com agachamento, não é impossível de fazer. Para quem já faz com perna, você agacha, fecha as mãozinhas e usa a mão para impulsionar. Os joelhos devem ficar apontados conforme os pés para fora. Proteger a articulação. Sentou, saltou, né? A mão vai impulsionar. Isso aí. Bora, desanima não. Eu sei que dói. Sei que dói, sacode a perna e vamos de novo.
Agora é o famoso caranguejinho. Você vai agachar de acordo com o que você consegue. Não precisa ficar muito agachado, não, para proteger a articulação. E vai dar 3 passos para cada lado. Se você tiver um espaço maior, você dá 5, 6, 7 passos para cada lado, melhor ainda. Você vai fazer isso até se sentir fatigado. Caminhar, vem comigo, vamos lá. Ni siquiera un momento, no quiero perder el tiempo. Tú sabes que te quiero a morir. Começa jogando os pés, batendo o bumbum, devagarinho. Conforme você vai fazendo, vai jogando o joelho mais para trás, cada vez. Ahí llévame despacio, que no hay prisa, dejando en mi camisa una ruta de besos que me lleve al mismo cielo. Ahí pégate sin miedo, con malicia, lléname de tu sonrisa, el corazón. Vamos lá, saltando e chutando, saltando e chutando. Bailame lento así con todo sentimiento. Ven caminita, no me dejes lento. Cierra los ojos y vivamos el momento. Baila conmigo hasta que vea salir el sol. No me sueltes. La música se adueña de mí, yo me pierdo en tu cuerpo, tú me quemas con tu fuego. En tu cintura quiero vivir, respirar de tu aliento, y que me beses lento. Ahí llévame despacio, que no hay prisa, ve dejando en mi camisa una ruta de besos que me lleve al mismo cielo. Ahí pégate sin miedo, con malicia, lléname de tu sonrisa el corazón, al ritmo de tu cuerpo lento. Bailame lento así con todo sentimiento. Ven caminina, no me dejes lento. Cierra los ojos y vivamos el momento. Baila conmigo hasta que vea salir el sol. Los dos en un solo cuerpo, bailando lento. Baila conmigo. Kizomba. Vamos realizar 3 séries de 10 no mergulho. Um banquinho, uma muleta, Así con todo uma cadeira também. sentimiento. Pode fazer Ven mais alto. caminina, no me dejes lento. 3 séries de 10. Cierra los ojos y vivamos el momento. Baila conmigo hasta que vea salir el sol. Santa Cruz. Lento. Coloca o peito para frente, feche as escápulas nas costas, cotovelos para trás. Vamos lá? Mais 10. Aqui já não tô saindo mais, né? Vamos ver se eu consigo, porque tô morrendo com meu peso. Abdominal. Deixa o corpo curvado, ó. Contraia o abdômen, deixa ele como se fosse uma meia lua, a cabeça não encosta no chão e você vai executar o abdominal sempre nesse movimento, sem deitar o corpo todo. Vamos lá, vamos tentar pelo menos 300 abdominais. Partiu! Quiero separarme de ti, ni siquiera un momento. No quiero perder el tiempo.
despacio que no hay prisa, voy dejando en mi camisa una ruta de besos que me lleve al mismo cielo. Ay, pégate sin miedo, con malicia, lléname de tu sonrisa el corazón, al ritmo de tu cuerpo lento, bailame lento así con todo sentimiento. Ven caminina, no me dejes lento, cierra los ojos y vivamos el momento. Baila conmigo hasta que vea salir el sol. No me sueltes. La música se adueña de mí, yo me pierdo en tu cuerpo, tú me quemas con tu fuego. En tu cintura quiero vivir, respirar de tu aliento, que me beses lento. Vamos fazer a prancha agora. Ay, Lembrar de puxar o llévame vinho para as despacio, costas. que no hay prisa, Colar dejando en mi camisa una ruta de besos que me lleve al mismo cielo. Ay, vai pégate repetir sin mais miedo, duas con vezes malicia, o joelho. Não lléname desce de o tu bumbum. sonrisa el corazón, al ritmo de tu cuerpo lento, bailame lento así con todo sentimiento. Ven caminina, no me dejes lento, cierra los ojos y vivamos el momento. Baila conmigo hasta que vea salir el sol. Los dos en un solo cuerpo, bailando lento. Hora da flexão, né? Vamos fazer a toalhinha? Vou ensinar um macete para fazer ajoelhada. Você primeiro deita no chão, depois você coloca os braços na altura mais ou menos do seu peito, levanta. Você vai ficar sem ajoelhar, não vai ficar completamente de joelho. Aí sim, você pode executar a flexão de joelho. Essa é a forma correta. São 3 séries de 10. Vem comigo. El momento, baila conmigo hasta que vea salir el sol. Ok, meninas, vamos repetir, né? 3 séries. Mas eu vou deixar vocês por aqui continuando. Parabéns. Não para. Dê continuidade.